Una talk wetin? Na we go talk wetin you go do your sister wey don pregnant. The time wey dey die, Your sister wey dey knack, na we go talk am. Wetin you take? I don enter wahala. Wetin you take? You never enter. Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, depend from where you're watching from. This is another episode with Keep It Real with the Grace Family. Today I'm with my sister here. She has been calling me for a while now, and I now told her that don't worry, there's no problem, that anytime they called her and tell her such a thing, that she should just call me. Today we are here. So, madam, please, can you tell my audience your name? My name is Chinasa. Okay, Madam Chinasa. Madam, please, can you tell my audience exactly what you have been calling me on phone concerning your daughter and her cousin brother? Do you understand? Can you tell my audience so that they will hear from you? Let it not be as if say they hear from my mouth. Tell them exactly what you have been calling me on phone and what we are here today for. Audience, my calling my sister is because people are telling me that my daughter with him cousin and going about, going from hotel to hotel with him cousin sister, him cousin brother. That kind thing, it can't happen now. And me myself, when I heard it, I did not believe that that kind thing can happen. That a sister will go with his cousin, with him brother. No, it can't be possible. That's why I said I should call my sister to come and follow me and go to that hotel that they are measuring that my daughter is going with him cousin brother to help me to check whether it's true, so that it will not be only me who will see it when I go there. So I will have a witness to the. And he say that now they are there just now. They are there right Yeah, some people are calling me now that they are there right now. So I want you to please and help me to go and see what I'm hearing. Now, wow, you know, guys, things dey happen o. These things dey happen these days. Not wey person no go see. Which one be cousin brother again and him sister, as in cousin to cousin, as in cousin dey knack him sister. They are brothers and sisters now. In our own time, this kind thing no dey happen o. This kind thing no dey happen. Because according to what she's saying, you can hear her very well. She said that they be calling her, telling her that her daughter and cousin brother, they dey date, they dey move around. The cousin brother, he say na wetin the cousin brother dey do? Say the cousin brother na yahoo boy. The cousin brother, Na yahoo. Na who, na this, no, those boys nowadays, yahoo. Na yahoo boy. Na yahoo. He say that the cousin brother na yahoo boy. Say na because of yahoo, na he no know who be him sister again. He no know him brother again. Know say blood is blood. No matter what, no matter the kind of attractive wey the person dey with your eyes. You understand? Ehen. According to my people in our language, they say, "Ahụ nwanne na-akpọ ogwu ogwu." This kind thing, I never hear am. So now, guys, they say that they are in the hotel now. So let's go there and be sure and see with our eyes. Because like this, me, I no fit believe am. Because I know say na him sister. Do you understand? No be say they say, people, they can talk. So it's better make we go so that we know sure. Now see them with our eyes, abi o. Yes, so Know say this thing wey they talk, say na true. Yes. Do you understand? Ehen. So, guys, we are going to get back to you guys when we get to the hotel. Room service. There's a place that toilet is leaking in the toilet. So manager say I should come and check it. And with plumber here, he want to check it. Yes, there's a place that water is leaking, it's dropping. So manager said I should come and check it so that the plumber will see it. Sir, do you say you're coming? Okay, sir. Anyways. Where's my daughter? What happened? Where's my daughter? What happened? You don't know her? No be your. You don't know me. See her, no be she be this madam. No be she. No. What are you doing? Na your daughter be this. Na your daughter. So what are you people doing here? No be your sister. No, I'm sorry. Please. You people are cousins. Kedu ife unu na-eme ebe a? No be your brother, no be your cousin brother. No be your cousin brother. Abi you don't know her. You don't know. Jesus. Jesus. Ah, ah. Pregnant. You are waiting. I'm pregnant. Hi. Hi. Madam. Ụmụazị egbuo unu. Na this one be your daughter. This one na your cousin. Ụmụazị egbuo unu. Na you see, you no know say na your brother. Hell. Hell. You are pregnant for am. Huh? Abeg. Hi. Abeg. Jesus. Ha. Abeg. If the woman dey talk, dey talk abeg. You no know say na your sister be this. Abeg, abeg, abeg you, my sister, no vex, no vex. She no be your sister. Abeg. You came out dey talk, please. Kedu ebe a na-adị na-amụ ụdị nwa nke a n'ala Igbo, biko? Huh? Hey, you say you no hear wetin he talk. Say he get belle for. Aya ka nna. He get belle for. He get For your sister, your sister get belle for you. Abeg. How una go take marry your sister, your cousin sister? Hey, how you go take settle am? Abeg. So wetin una do here? I never see this guy. How you go take no settle am? No be you dey talk say you dey do yahoo? I dey do yahoo. So you no know as you dey do yahoo, you no know say this one na your sister again. Wey dey knack your sister. Na I call ekwensu. Which ekwensu? Biko, gbaghara m. My sister. Madam, you need to hit this guy. Which one be say I call ekwensu? Na devil na, where devil dey? Na hitting go solve this. How old are you? You no know say brother and brother no dey do this kind thing. No, stop telling me eweniwe. Stop telling me eweniwe. Dem dey talk, you dey talk am make you no fair. Why you no fair go fair? Okay, wetin you wan make we do now? Wetin this man go do? Wetin she go do? You wan marry your sister? How you go take settle am? Mo settle am, abeg. Hey! No vex. No vex. How you go take settle am? No vex. You no know say na your cousin sister? Two of una no be sister. Two of una no be sister. Which one be say ekwensu? Ekwensu where? Ekwensu be ekwensu. Hey. Stop saying that ekwensu. Stop saying that ekwensu. Which one be say ekwensu? Stop saying it. It's paining me. Stop saying ekwensu. Which one be ekwensu? Na me dey ask. You dey ask wetin you go do am. You wey be say you no know say na your brother. You be small pikin. How old are you? So, at 18 na you don go dey knack with your brother. So, you no ever see any voice again in this. Na your own sister. Na your brother. Who dey ask wetin you go do am? Who dey ask? Na we dey ask. Hey! I never do am. Na my first time. No, no come say Na my first time. I never do am before. No come say no that girl. I never do am before. Na my first time. Okay, ekwensu. You know, okay, just do am now. He don come. He just go carry belle now. Ekwensu do. Na be say e don tey. Wetin people dey talk na true. E don tey wey you dey knack this small girl. You don senior this girl. No be today start. No be today. Because no be today people dey tell am. Because wetin dem go do am? See this kind wahala. Wetin dem go do am? Prove say na true dem dey talk. You know say this one na calm person. Na you get mind dey knack your cousin sister. No vex. No vex. Which one be say no vex? No vex. Dem dey talk say, e dey talk say no vex. Dem dey talk say no vex. Which one be no vex? No vex. Wetin you wan do am now? Na we follow you to knack am. Wetin you wan do am? Wetin una? You see dem talk wetin you go do. Wetin you go do? I no know. Una talk wetin. Na we go talk wetin you go do your sister wey don pregnant. The time wey dem die, your sister wey dey knack, na we go talk am. Wetin you take? Wetin you take? You never enter any wahala. You don see me o. You just kneel down there. Your mommy, because your mommy dey quiet. Eh? Madam, wetin you need to, you know, person no dey beat this your daughter. Person no dey beat am. Madam, madam, abeg, abeg, abeg. You dey beat the daughter, make you no touch am. Abeg. Hey! You wan kill am? You wan kill am? Abeg. Okay, whether I wan kill am. Wetin you do? No vex. Wetin you do? You no good. You no good. I know. So wetin dey still carry am come inside this hotel? I know say you no good. Wetin dey you wan carry am inside this hotel? I know say you no good. I dey ask you, wetin you wan carry this girl do inside this hotel now? Wey still carry am? They still dey ask you, they talk say na ekwensu. Wetin dey carry am come here to do now? Devil. Ịmụ akọla ekwensu, ọ bịa ha, ọ ba mmadụ na ruo na ọsọ. Ekwensu ahụ, Ewe n'iwe, ihe ọbụla a ga-eme ya ka eme. Na you be the ekwensu. Aṅụgo m mmanya, aṅụgo m mmanya. Amara m. Na that you pregnant am. You pregnant am now. Na today, na today the thing happen. Wetin you still carry am dey do inside this hotel now? Wetin you still dey carry am dey do now? Amara m ụma. Eh, ewe n'iwe, my sister. Madam, your husband still dey alive. Your husband still dey. Na im be say you dey have to know how una go take talk am for family. You understand? Me, I don do my own work o. There's something I can do. Wetin you wan do? Wetin you wan do? Ọ bụ anyị na-anụ ụlọ akpa ya akpa, ịma na onye family. Unu ya akpa. You go marry your cousin. Eh? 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 You go dey touch your cousin, go dey sleep with your cousin, go dey knack your sister. No be ọnwụnwa. Madam, you need to dey take, be like say you no dey beat this your daughter. You need to dey take action. I dey beat her. I dey beat her, even to advise her. Chineke. Chineke. Ya. I si na ị dị ime. Ị na-agwa ịgwa m. Shut up, no be you. Na ị dị ime. No be you. No be you. No be you. You no tell me. Na you, na you, You no tell me. Na you. Wetin dey carry am come here dey do again? Wetin dey carry your sister to come? Which one be say your first time? Na the first time wey e don touch you. No, ma. So why you come now, come dey accept, come dey turn am? See o. He wan go deny am now. He wan go deny am now. Man, he no tell me say she get belle. So he wan go deny am now. Wetin he come here come do again? She no tell me. The time wey they carry am go, they go hotel by hotel. Wetin you wan dey do? Wetin be your plan with your sister? For your You dey talk, you dey here. You no know wetin you dey talk, you dey here. No, say na your cousin. Which one be say you no tell? As you dey do am, you no know say na your sister. Wetin go even Wetin go carry you even dey touch your sister? Sister. I no know. Hey! Abeg. God, I never see this kind thing before. Abeg. Ọ akọla ekwensu. Na you be the ekwensu. Biko. Nothing like ekwensu. Na you be the ekwensu. Wetin be ekwensu here? Wetin be ekwensu? Biko. No dey tell me like that. You know the kind calamity, you know the kind of abomination, because this is an abomination. No dey tell me that thing. Biko. Hey, this is an abomination. Biko. Ewe n'iwe, iwe ga-adị n'ọkụ. Which kind of sorry you dey? I don't know whether make I kill you this girl, make I kill you. Madam, biko. E too dey better. Dem dey talk, you dey touch am. Dem dey talk, you dey touch this woman. Because say this woman na quiet person. Ewe n'iwe. Ewe n'iwe. Abeg, stop telling me ewe n'iwe. Family issue. Stop telling me ewe n'iwe. Esetụrụ ya. Biko. Hey. Oh. Biko. Ka ebe ga-ebido na-esetụlụ ya. Ewe n'iwe. Onye ọbụla ya esetụrụ ya. Ebe ga-ebido na-esetụlụ ya. How they go start dey settle am? How they go take settle am when you don pregnant your own sister? You don hear that kind thing for history before? I never hear am o. But okay, now you don do am. Asị gị na-akọla ekwensu. Which ekwensu? Which ekwensu? Hey. Eh? Ekwensu, which type of ekwensu? Where ekwensu dey? Which ekwensu? Where ekwensu dey? No be you be the ekwensu. Hey. You start from there, abeg, make I pass. All the children of nowadays. All the children of nowadays. Wetin be your own? Wetin be your own now? Wetin wan make your mama do? No way. Eh? You no fit give your sister something without touching her? You know say na your blood? Ekwensu. Which ekwensu? Ọkwa ụwa ka nda ya. You no know say you wan help your sister, go dey do something for your sister. Say na your sister, na your girlfriend. Aṅụgo m mmanya. Okay, na every day dey drink. Now the mmanya I dey like drink. I dey like drink well well. I dey like drink. I dey like drink. I no dey use drink dey play. Na im make you go dey knack your own sister. I dey like drink. Eh? Na im make you go dey knack your own sister. You dey follow your own brother dey go hotel. You don see that kind thing before? Abeg, una forgive me. Una forgive me. Who dey forgive you? Abeg. Madam, abeg o, I'm out of here. I never see this kind thing before. I never see this kind thing before. How brother go dey knack sister? You don see wetin I No touch me, abeg o. No touch me. Una dey do. How una go dey do? This is abomination. You no be Igbo? You know say na abomination be this. You be China person. I dey, you know say I no grow for village. Okay, na im make you wan dey knack your sister. Even if you no grow for village. No, no. Even if you no grow for village. I never see this kind thing before. I no know. I no fit believe o. I dey beg. Mo just settle am. Money wey you dey give your sister, na im make you go dey knack your sister. As you don pregnant her, wetin you wan do this girl? She go born for you, you go marry your sister. I no go marry am. So why you dey knack am? I no go marry am. Why dey knack am? Ekwensu. Ọwụwa. Mmadụ na-adanyekwa nnọọ. Because say this woman na quiet person. Ihe a kwa ọwụwa ka m danyere ya. Ọnwụnwa gị, that ọnwụnwa na ọnwụnwa gị ga-egbu gị. Amarọ m. Amarọ m, biko. Ọnwụnwa gị ga-egbu gị. Madam, I'm here. I'm out of, abeg comot, make you comot, abeg. Make una just dey and dey comot, dey commit abomination up and down. You no tell me say. Carry am, make you change your clothes. You no tell me say. Abeg. Carry am, change your clothes, make you change your clothes, make you carry am dey comot now now. No tell me say you get belle. Which kind of say no tell you? I go tell you. You no tell me. Why dey knack am? Why dey knack your own sister? Hi. Close that thing, abeg, dey comot now now. Madam, make we dey comot for here, abeg. I never see this kind thing. Make you come meet you. No vex, my sister. Which one na you go vex? As small pikin like you, see wetin dey do your own sister. Na small pikin like see wetin dey do your own blood. Na you go settle am. That one no dey, madam, I'm out of here, abeg. I never see this kind thing.